C'est précisément l'histoire qui ne se raconte pas, surtout pas. Celle dont on ne saura rien. Celle qui garde dans le désir l'envie violente qui bute contre l'empêchement. Ainsi les postillons de Brel contre ses propres dents, qui déjà voudraient la dévorer bien avant son retour, puisqu'elle est revenue. Sa sueur, déjà, devançant sa présence, gouttelette en jet rendue brillante par le spot de lumière qui tombe sur le costume sombre dans le film en noir et blanc. Et Mathilde, version Fanny Ardant. Allez savoir pourquoi chacun se la fabrique, sa Mathilde. Son retour, le désir, la sueur et la salive, et le reste dans l'immaculé des draps qui sentent le frais de ceux qui ont tout le jour claqué au vent marin. Ses bras, trop longs pour les manches du costume d'où sortent les mains, tendus vers elle, longs et trop courts à la fois, qui ne l'atteindront pas, qui bientôt, on le pressent, se refermeront sur du vide, qui retomberont plus bas que ce vers quoi il s'élevait, plus bas que terre, puisqu'il retourne en enfer. C'est ce qu'il annonce à sa mère. La fascination qu'elle semble en avoir gardée, la photographe, puisque de cette ville-là il y a plusieurs clichés, quand pour toutes les autres, une seule lui a suffi. La fascination exercée sur la photographe par celle qui avait osé porter ce prénom, construite tout à côté de l'hôtel du Casino, mais pas en bord de mer, un peu en retrait, au milieu de cette petite station balnéaire qui a manqué son heure de gloire. Le rêve fou d'un Armand bâtisseur que la guerre était venue flanquer par terre, elle seule avec son prénom, Mathilde, a gardé la hauteur de ses ambitions à lui, quand l'hôtel du Casino a été haché menu et vendu par lot en appartements trop nombreux. Son histoire à elle ne se raconte pas, parce qu'à chacun la sienne, comme à chacun sa Mathilde.